Красноармейски салинче сӗтелҫи теннисӗ енӗпе йӑлана кӗнӗ турнир иртрӗ. Ку ӑмӑртура кӑҫалхипе 8-мӗш хут ӗнтӗ республика шайне тухма тивӗҫлӗ спортсменсене палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи сӗтелҫи турнирне чир сарӑласран асӑрханма хистекен лару-тӑрӑва шута илсе йышлӑн пухӑнман. Трак тӑрӑхӗнчи 7 шкултан 35 спортсмен. 2003-мӗш ҫулта тата каярах ҫуралнӑ ачасемпе яш-кӗрӗм хушшинчи тупӑшӑва спортӑн ҫак тӗсне районта сарас тата малалла аталантарас тӗллевпе, вӑйлисене палӑртас, маҫтӑрлӑха туптаса пырас тесе йӗркелеҫҫӗ. Сӗтелҫи теннисӗн Красноармейски районӗнчи федерацийӗн президенчӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирттерекен ӑмӑрту 2 тапхӑрпа пулса пырать. Финала пӗр шкултан 2 хӗрпе 2 каччӑ хутшӑнма пултарать. Трак шкулӗнчен килекен спортсменсем фестивале йӗркелекенсене тӑтӑшах лайӑх кӑтартусемпе савӑнтараҫҫӗ. Вӗсем пурте ӑнӑҫу хӑйсен маттурлӑхне кӑтартасшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак турнирта Трак шкул ачисем те выляҫҫӗ. Пирӗн шкул ҫак турнирта кашни ҫулах хутшӑнса ӑнӑҫу пысӑк вырӑнсене йышӑнса тӑрать. 1919 ҫулта выляса эпир ҫак соревнованисем хыҫҫӑн республикӑра вылярӑмӑр командӑпа. Пирӗн команда республикӑра 3-мӗш вырӑн йышӑнчӗ. Паян та ҫак турнирта пирӗн ачасем лайӑх кӑтартусем кӑлараҫҫӗ шутлатӑп. Тренерӑн шанӑҫӗ хальхинче те тӳрре тухрӗ. Трак шкулӗн каччисем Никитӑпа Петр Яковлевсем 1-мӗш тата 3-мӗш вырӑнсене ҫӗнсе илчӗҫ. Хутӑш мӑшӑрсем хушшинче те вӗсемех 2-мӗшпе 3-мӗш вырӑнта. Мала тухнӑ спортсменсене Виктор Степанович хӑй спонсор пулнӑ май хаклӑ парнесем, укҫан преми парса чысларӗ. Ачасем медальсемпе наградӑларӗҫ. Ачасем питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ, питӗ килӗшрӗ вӗсене кун пек турнир. Ҫӗнӗ ҫитӗнӳ ҫӗнтерӳҫӗсен кӑмӑлне ҫӗклет. Республика шайӗнче мала тухассишӗн тӑрӑшма вӑй-хал хушать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Юрий Васильев.